E zingba baba, e zingba mama, e zingba wa Beafrika kue so angba lakue be ti azo na ya ti kuasinga ti dafonono nga na dalimo ti kodro sese ti Beafrika tongana ayeke baa e na kodro wande na ndo gere popo Canal nga na StarTimes, e yeke na ngia na be ti yamba ala na ya ti kuasinga so atene tene na ngoro-gbia so ayeke mbeni kuasinga so ndokua gbele-gbia so abaa tënë ti asango nga na maingo ti andokua ti asango si aleke gere ni na lege ti bango ndo ti pakara Maxime Balalou so ayeke gbele-gbia ni. So na tere ti lo mo yeke wara kpengba wakodekua so anguru lo so ayeke mu maboko na lo na ya ti kuasinga so. Laso e yeke na ngia na be titene e tisa na ndö ti meza ti dalimo nga na dafonono gbele-gbia so abaa tënë ti sanduku nginza nga na mama nginza ti kodro sese ti Beafrika, pakara Hervé Doba. So nga kue lo ga legeoko tongana afomba lo agbele-gbia ti kodro ti e titene lo fa nga peko ti tondo ti akusala so si lo yeke sara na lege ti poroso ti gbia ti kodro. Kozoni kue e zingba ala gbele-gbia Hervé Doba, e tene nzoni gango na ala ndo meza ti dalimo nga na dafonono. Singila. E yeke duti ande ota ti pika patara le na le na ala. Mbi Andy Avila Bisayo, wagosinga na dafonono Ndeke Luka. Eloi Belongo, wagosinga na dalimo ti Beafrika. Nga na mbi lo so Bienvenu Bisayo, wakperekpere na dalimo ti Beafrika, kota wahinda ti dalimo ti Beafrika. Gbele-gbia, e banza so na yanga ti mundu franzi fade ala ma kota tënë so si gbia ti kodro atene polele na dawa ti awatokua ti badalezo ngbene aye na ngu so ahon na lango 28 ti nze ti Kakauka. Gbia ti kodro afa akota kusala so si kodro sese ti Beafrika alu gere ni ti sara si akusala ti sanduku nginza amai na kodro sese ti Beafrika. Ala so ayeke gbele-gbia so abaa tënë ti sanduku nginza nga na mama nginza ti kodro sese ti Beafrika, bibe ti ala na ndö ti kota tënë so si gbia ti kodro atene lani na dawa ti awatokua ti badalezo ayeke so wa? Kozoni mbi ye ti kiri singila na ala so ala mu na e opportunité titene laso e ga e pika patara le na le na ala titene akota kua so e sara na ya ti département ti finance, e fa ni na apopulation ti e ni polele titene ala hinga ye so e sara. Kota tënë so gbia ti kodro atene na ya ti kete extrait ti discours ti lo so lo fa na apopulation, lo sara depuis so lo wara accession na magistrature suprême na ya ti kodro ti e depuis 2016 jusqu'à laso akota ye mingi. Mbi ye ti kiri na ambeni akete aréforme so lo fa na niveau ti finance so apermettre na e titene e wara kota évolution na ya ti kua so e sara so. Oko ni ayeke démonstration so lo sara na ndö ti évolution ti collecte ti recette na ya ti kodro ti e. Ala baa, lo fa que e doubler pratiquement aniveau ti collecte ti recette depuis so lo mu présidence ti kodro ti e jusqu'à laso. Donc ayeke kota ye mingi, mais afa aussi na e que akua ni angba mingi ti sara. Donc amu na e gango aussi titene e accélérer aréforme so e sara, surtout digitalisation, parce que na ya ti tënë so lo tene so lo fa vision ti lo gbia ti kodro na niveau ti département ti e so a iri ni e-finance publique. So ayeke kota kua na ndö ti accélération ti adigitalisation so e doit ti sara titene e accélérer aussi acollecte ti recette ni so, parce que lani na mbeni séminaire digital so e sara ni na gbe ti autorité ti gbia ti kodro na le 26 juin 2024, lo fa na e lege ni so e doit ti mu, lo valider a-option so e fa na aréforme ni so. Donc engagement ti e ayeke titene e doubler arecette domestique ti e ni so d'ici 2026. Donc kota engagement so e mu laa, et vraiment e ye ti fa ni na apopulation ti fa na ala que kua ni ague guengo. So ti fa biani ambeni akua ni angba na dawa titene amai na nduzu tongaso akusala ti rokotongo nginza na bozo ti leta. Mbeni hunda ni ayeke na yanga ti ita ti e Belongo. Biani, gbenyo-gbia, akua so ala sara so ayeke gi na kodro ge azo ahinga que ala sara kua ape. Kodro wande kue ahinga ngangu na tiri so ala sara titene aga na mosoro na ya ti kodro ti e. Ye oko tongana mo gue na ndö ti gara, mo baa awali ayeke toto. Ngbanga ti so tongana ague ti vo kungba, lo peut ti sigi na gba ti nginza. Mais kungba ni so lo ke vo ti ga na yanga daa. apeut ti si ya ti asewa ti lo ape. Ye ni aga tongaso so mbi tene titene ala bi na e na ndö ni ayeke daa. Tënë so ala tene so ayeke taa-tënë. Parce que ala hinga na ya ti kodro ti e, problème ni ayeke nyen, c'est que e yeke na aniveau use na ndö ti inflation so ajoué na ndö ti akungba so e yeke vo, même na gara, mbeni aye ayeke daa so, agba ti aye ayeke daa so e yeke importer ni, e yeke fabriquer ni na ya ti kodro ti e ni ape. Donc aniveau ti inflation ni si ayeke use. C'est-à-dire que depuis so e wara, e baa situation so ague na Ukraine, depuis 2022, ala baa que kota kpale ati na ndö ti tënë ti wâ ti dada. Donc angere ni a-augmenter, e wara mbeni situation so pénurie aduti daa. Donc aye ni so asara que structuration ti économie ti e aduti déstabilisé fade depuis 2022 ndali ti atënë ti angere ni so. Mais angere ni so ala hinga que e yeke, RCA ayeke oko kodro so na ya ti CEMAC so ade e produire pétrole, wâ ti dada ti e ni ape. Donc asara si akungba so kue so e yeke importer, dès que e wara mbeni situation ti augmentation ti angere, e importer ni aussi, angere ni akono. Donc so oko volet ni laa. Use ni ayeke aussi na ndö ti asituation ti droit de douane na ya ti kodro ti e aussi. Donc actuellement ye so mbi peut tene na ala c'est que non seulement e sara kota kua na ndö ti asituation so titene abaisser ngere na ndö ti akungba ni so. Et ala hinga, collègue ti mbi ministre ti commerce aussi asara kota kua na ndö ni. Fade lo ke fa ni aussi na ala. Lo fa ni na ala awe. Mais na complément ni, e na niveau ti département ti e, e ngba ti sara actuellement ni kota kua na ndö ti mbeni ye so a iri ni mercurial de prix na ndö ti aproduit ti première nécessité, akungba so ayeke vo lakue lakue et sans akungba ni so e peut ti vivre nzoni ape. Donc e ngba ti sara kota kua na ndö ni titene e réduire, e fixer mbeni ngere so e yeke mu ni titene e calculer adroit de douane na taxe na ndö ni. So si même si angere ni na importation ni akono, mais e yeke taxer ni na ndö ti angere ni so e fixer na ya ti mercurial de prix titene au moins na mbage use ni so e maîtriser adroit de douane na ndö ni. Donc kua so laa e ngba ti sara titene vraiment e mu aussi contribution ti e en tant que ministère ti finance na ndö ti kota kpale ti angere so ayeke na ndö ti akungba ti e. Singila mingi gberegbia, Avila Bisayo ayeke hunda ala tënë lakue na ndö ti ye so abaa tënë ti sanduku nginza ti kodro ti e. E baa nga so ala yeke na ndö ti mbeni ndokua gberegbia so ayeke ngangu mingi na ya ti ngurugbia. Ala tene na e na peko ti so kota sanduku nginza FMI ayeda ti kiri ti maboko na lege ti ye so a iri ni facilité élargie de crédit so. Lo ngba lakue ti za mbeni agere ti ahunda ti lo na sese so ndali nyen? Non, ala hinga, il faut peut-être e kiri na ndö ti fonctionnement ti kota sanduku ti nginza so a iri ni FMI ni so, parce que na avril 2023 e kiri na mbeni programme financé par facilité élargie de crédit, comme so ala tene so, montant ni ayeke 191,4 millions de dollars. Na ndö ti accord ni so e wara, il faut apopulation ahinga que chaque 6 mois e kiri ti sara mbeni revue na ndö ti aréforme so e yeda na ala titene e sara ni. Akota réforme ayeke daa titene e augmenter acollecte ti nginza na ya ti kodro ti e na ndö ti arecette domestique, agba ti aréforme ayeke daa nga na aréforme structurelle titene e améliorer aye so asituation ti organisation, asituation ti na ya ti kodro ti e. Donc chaque 6 mois e sara revue ni, tongana revue ni afa que e sara kua ni na lege ni, ala débloquer mbage ti pata ni. Donc fonctionnement ti institution ni laa tongaso. Donc asara si chaque 6 mois, première revue, deuxième revue, e hunzi na ni awe. Angba gi troisième revue so e valider a-objectif quantitatif so e yeke na ala, mais angba gi fade gi mbeni objectif na ndö ti aréforme na ndö ti secteur ti hydrocarbures. Mais e valider na ala mbeni position so si e doit ti sara mbeni audit indépendant na ndö ti secteur ti hydrocarbures so si apeut ti mu na e ngangu titene e, en tant que l'État, e peut ti mu a-option titene e hunzi na aréforme so e doit ti sara na ya ti secteur ni so. Donc actuellement e ngba ti sara kota kua na ndö ti revue combinée, revue 3 na revue 4, so si e gue ande na conseil d'administration ti FMI ni, avril, mai, autour nze ti avril wala mai ti 2025. Gbelegbia, e ngba lakue na ya ti pikango patara le na le na ala. Mbi ti tene ni ayeke ti so e baa aza so nguru-gbia asara ngangu mingi, na ndembe so même ala ti bendo gigi ahinga kpengba kusala so nguru-gbia ayeke sara titene asanduku nginza ti kodro ti e amai ague na nduzu ngbene ye na ngu 2018 si laso wungo ti nginza ti e ague ngu na ngu na nduzu 1, apialo titene abaa gigi titene amu lege par exemple na ti lege ti ada ti dengo buze wala création des entreprises titene amu amaseka gbani gbani na kusala alingbi pepe. Nginza so nguru-gbia ayeke wara ayeke titene lo futa na awakua ti leta na ala so si ayeke manda mbeti. Ayeke hundango bibe ti amolenge ti Beafrika laa, tënë ti e na atene na ndö ni. Non, mbi peut tene na niveau ni so ala hinga depuis so RCA ayeke RCA, structure ti budget ti e na ndö ti adépense primaire ni so ayeke solde primaire ayeke déficitaire. Ça veut dire que apata so e wara na ndö ti kua so e sara na niveau ti acontribuable alingbi titene e futa na adépense ti fonctionnement ti l'État ni kue pepe. Depuis ayeke lani tongaso. Ala hinga na niveau so e wara perte ti appui budgétaire, e perdre taa kota nginza mingi. Et aperte ti appui budgétaire ni so asara si e renforcer collecte ti recette ti e nga na mobilisation ti financement na ndö ti endettement na niveau sous-régional. Donc actuellement gestion ti kodro ti e na niveau ti nginza so e yeke wara so, e prioriser adépense ti fonctionnement, donc salaire, retraite, pension, et cetera. Mais acentrafricain apeut baa atene que oui, l'État asara effort mingi ape parce que e doit ti financer a-investissement, parce que e hinga que a-investissement laa acréer richesse, acréer valeur ajoutée na ya ti kodro. Mais mbi ye ti fa aussi na ala que en réalité situation so e yeke na ya ni fadeso na 2016, na moment so gbia ti kodro amu kodro ni so, l'État a existé fade ape. Donc titene l'État a existé, titene l'État akpingba, il faut nécessairement que azo so ala représenter l'État, il faut ala exister et il faut e wara ala na ndö ti territoire national kue. Ni laa si gbia ti kodro lo engagé na ya ti vision ti lo titene e intégrer azo, e futa asalaire na legeni titene e wara arriéré ape, et aussi titene e futa a-institution so si a-institution de la République ayeke exister, et tanga ni e renforcer fonction publique ni na ya ti na intégration so si e peut ti wara afonctionnaire akpingbango azo titene e déployer ala na ndö ti territoire national. Ni laa si agarantir na e priorité ni laa titene e tene RCA ni akiri awe, ayeke na legeni, l'État a existé et ayeke fa que afonctionnaire ayeke na ndö ti territoire ni kue. Donc kamene adoit ti sara ye ape. So si azo atene oui, que e financer investissement ape, so kamene adoit ti sara ye ape. Parce que en même temps situation so e yeke na ya ni so apermettre na e titene na niveau ti a-institution multilatérale ti développement comme a-Banque mondiale, a-BAD, a-institution ni so, e wara kota nginza titene e financer aprojet ti investissement. Actuellement ministre, ye so, ti économie, lo fa que e si actuellement 3,138 milliards de dollars ti aprojet so ayeke financer na ya ti kodro ti e. Donc ala reconnaître na mbi que ayeke kota mingi. Tongana e gérer ni na legeni, e doit ti baa arésultat ti aprojet so e financer na anginza so a-institution multilatérale développement amu na e. Donc e doit ti gue tongaso jusqu'à ce que arecette domestique ti e acouvrir complètement adépense primaire ti e, donc adépense ti fonctionnement na asalaire ni kue so si na pekoni ayeke mu na e ngangu titene anginza so ayeke ga na surplus ni acommencer fadeso ti mu na e ngangu titene e financer e wani a-investissement ti e. Mais mbeni ye so mbi ye ti ajouter aussi, c'est que na ya ti astructuration so e sara titene e financer a-investissement, ambeni astructuration aussi ayeke daa, a iri ni PPP, partenariat public privé, ambeni asolution aussi ayeke daa. E ngba ti gue na ni aussi titene véritablement e renforcer capacité ti e na ndö ti a-investissement na ya ti kodro ti e. Biani, gbenyo-gbia, e mu singila na ala mingi ngbanga ti so ala tara titene ala fa nda ti tënë so na e si amu lege kodro na maïa ni nzoni. E hinga fadeso na ndokua ti ala kâ, asara kua na lege ti aye so a iri atene akambuta, a-ordinateur, et puis ala sigi na ambeni afini kode ti sarango kusala. Afini kode ti sarango kusala so ala sigi na ni, azo ni ama ya ni nzoni, nyen ti nzoni laa si aga na ni ndali ti économie ti kodro ti e? Singila, a-question ni so ayeke en ligne na ye so, tënë so gbia ti kodro atene na ya ti kete extrait so e baa so, parce que lo sara tënë ti e-finance publique ala baa, parce que actuellement e gue gi na niveau ti digitalisation. So ayeke fini mara ti kua so e ga na ni na ya ti département ni so. E yeke na a-applicatif so e yeke utiliser, a iri ni na yanga ti munzu franzi ayeke a-logiciel ti gestion ti métier, et e yeke na ni ota na ya ti département. Oko ni ayeke ti impôt, l'impôt a iri ni e-tax, use ni ayeke ti douane, a iri ni Sydonia World, ota ni ayeke ti chaîne de dépenses, donc budget na trésor, a iri ni Simba. Donc a-applicatif ni so kue so e bongbi ala, achanger façon so azo asara kua, parce que actuellement e dématérialiser aye ni tout. Aprocédure ni ti déclaration, na paiement, na niveau ti douane, na impôt. Aye so kue so asara ni façon na ndö ti ordinateur. Donc e sara aussi gba ti aformation na ndö ni titene azo achanger façon ti ala, parce que na fini kode ti kua ni so façon abénéficiaire, acontribuable, ala obligé titene ala déplacer tere ti ala titene ala gue ti tingbi azo ti impôt na douane ape. Façon tongana ala mbeni ordinateur, mbeni connexion internet, ala peut ti pika aye ti ala ni et ala sara déclaration ti ala na apaiement ti ala. Donc vraiment taa kota révolution so e ga na ni na ya ti département ni laa. E ngba lakue na ya ti pikango patara na yanga ti Avila Bisayo. E baa nga so gba ti akapa ti tingbingo tere ti andokua gbenyo-gbia nde nde so a iri ni séminaire gouvernementaux so abaa gigi ti baa agere ti tambula ti andokua gbenyo-gbia nde nde. Tënë ti akoforo so ayeke londo na andokua gbenyo-gbia nde nde nga abaa gigi so. E yeke na ndo fadeso. Singila so, mbeni kota réforme so e initié ni depuis 2023. Réforme ni ague na devant amai parce que mbi baa que na 2024 e mobilisé un peu plus de 2 milliards na ndö ti réforme so e sara so. Donc e kota ye mingi. E sara ambeni akota réforme, e installé arégisseur de recettes, arégisseur d'avance na ya ti adépartement ni so kue, nginza acirculé kâ. Mais ye so mbi ye ti fa, c'est que c'est vrai que réforme ni so, e ngba ti gue na ni, e za quittance sécurisée titene, donc vraiment e renforcer façon so e doit ti mu nginza ti nginza so acentrafricain apayé na ndö ti a-acte administratif so ala hunda. Mais aussi mbi ye ti fa mbeni vision so e yeke na ni na niveau ti réforme so e engagé. Parce que na mbage ti pata ni, e wara pata ni déjà awe, ye ni acommencé ti gue na lege ni. Mais il faut apopulation aussi ahinga que à travers ti réforme so e engagé so ayeke permettre aussi titene e sécuriser ambeti so ala hunda na administration, aservice, a-acte so kue ala hunda na administration, e sécuriser ande ni titene ambeti so ala wara so ayeke ambeti authentique. Donc e ngba ti gue na ndö ti réforme ni so, Nzapa asara na ngu 2025 ni so e yeke hunzi na ni, et tongana ala invité e na pekoni titene e ga e expliquer na ala, e yeke fa ni na ala senge. Ngba lakue na ti pikango patara, e baa azo so ala so si ayeke maboko na lege ti mungo agbakuru ti sarawisi ti leta ayeke dema tere ti ala mingi. Na peko ti so si ala yeke mu agbakuru na sarawisi ti leta, futango ala aga kpale. Ala tene na yanga ti munzu ti tënë ala tene afournisseur. Ye laa ayeke na gonda ti kpale so si lakue dema ayeke hon ndo ni na mbage ti ala. Mbi pense afournisseur so ala na raison so si ala dema tere ti ala na ndö ti tënë ti futango nginza ti ala. Mbi hinga ape est-ce que ala suivre ni, mais asara mbi pense 3 semaines awe, e sara mbeni kota programme, e payer un peu plus de 500 millions titene au moins e alléger niveau ti dette intérieure ni, parce que anginza so e doit ti futa na ala ni so aconstituer dette intérieure ti e. Donc c'est vrai que e doit ti sara effort ti e na mbage ti e titene e payer, e futa nginza ti ala so si e continuer na ndö ti économie réelle acontinuer ti fonctionner. Mais mbeni ye aussi ayeke so mbi ye ti sara tene na ndö ni na apopulation ti e titene ala ma ni nzoni. Il faut aussi que e sara kua ni na lege ni. Parce que na ya ti asituation ni so ala ma ni na ya ti tënë ti gbia ti kodro, na kete extrait so ala fa so, lo tene nyen? Lo sara tënë na ndö ti mauvaise manière de servir. Lo sara aussi tënë na ndö ti acontrat so asigné, afuta nginza parfois na azo ni, mais ala livrer ye ni ape, ou ala sara kua ni na lege ni ape. Donc il faut aussi population ahinga que mbi bi le ti mbi kangu na ndö ti tënë ti alivraison ti afournisseur. Parce que e hinga ambeni aréseau ayeke daa. Mais il faut e bi le ti e na ndö ni so titene e futa nginza na ala so effectivement ala livrer akungba na l'État. Parce que parfois atënë ti fourniture o, atënë ti o, parfois atene oui, afournisseur alivrer fourniture o, ambeti o, anyen o titene adépartement asara kua, mais mo si na ya ti département ni so mo wara fourniture ni ape. Et pourtant afournisseur ni so ala réclamer ka nginza ti ala. So ni so ayeke mbeni vérité, ayeke taa-tënë laa mbi tene so. Donc e bi le ti e na ndö ni titene e sara acontrôle na lege ni, et titene e futa gi afournisseur so effectivement ala futa nginza, ala fournir, ala livrer akungba so acommandé na ala. Mais mbeni kpale ni gbele-gbia ayeke kpale ti awatokua, ala so kue si ayeke sara kusala na ndokua ti leta. E banza so na mungo agbakuru so, ambeni agbakuru mingi ayeke aye so azo ni ahunda ape. E mu tapande ti e na télévision tongana e hunda caméra, e hunda ye ti sarango na kusala, amu gi gba ti ambeti. Amu gi aye so si e lingbi titene e sara na kusala ape, aga na bic, aga na ye ti nettoyengo ya ti toilette. Alors que so e yeke mbeni service so ayeke service technique. Aye so akpale so kue ala e bi le na ndö ni. Mbi pense que e commencé ti régler ni déjà awe. Livraison non conforme. Ala, oui, e commencé ti régler ni awe parce que ala hinga na ya ti aréforme so e pika kpatara na ndö ni so, il faut ala hinga que e gue jusqu'à déconcentration ti a-ordonnancement ti budget ti ala. Ça veut dire que adépartement oko oko ala wara ande maboko titene ala wani ala engagé aligne ti ala. Ala baa ni. Singila. Ayeke taa kota réforme mingi, et e gue na ni tongaso ti gue na budget programme. E commencé déjà awe na ministère use na ngu so. Donc Nzapa amu na e ngangu titene ngu ti peko e élargir ni na atanga ti adépartement ni kue. Apermettre ande titene ala maîtriser aligne budgétaire ti ala, titene ala commander aye so ala doit ti wara na ya ti kua ti ala titene kua ti ala ni ague na lege ni. Mbi tene ti mini mini ni na yanga ti pakara Eloi Belongo. Merci. Biani kpale ni so ayeke gi na ndo ti kua ti ala ape. Ayeke wara ni na ambeni andokua mbage na mbage nga. Si na lege ti asango so e ma atene kâ na mbage ti ala aussi, ambeni akota azo ti kua ti ala ayeke sigi na ambeni ambeti kapa ti ala so ala fa atene ataa so si ala yeke azo titene asara kua ni tongana ti so afournisseur asara ape, mais ala yeke créer ambeni akete akode ti ala so si nginza ni akiri na ala. Et puis ala yeke kpo tere na avrai azo so si ala yeke futa nginza na État ti sarango kusala ni, so atene concurrence déloyale. ayeke tambula nga na ndo ti kua ni kâ. Si e hunda e tene ala baa ni, ti tongana ala baa ni, so kue ali na ya ti tënë so ala yeke tene ge so? Absolument. Absolument. Donc, so kue ali na ya ti tënë so mbi tene so parce que e hinga bien que na moment so e sara a-engagement ni, tongana ala engagé mbeni ye, ça veut dire que ala sara procédure également titene ala contracter na fournisseur ni so, et cetera. Donc, ayeke mu na ala ngangu aussi titene ambeni akete akete aye so a-agent ti l'État asara so, ayeke hunzi ande. Singila. Avila Bisayo. Gbenyo-gbia, e baa nga so tënë ti port sec so. Atene ambeni atene angiri ti aye ague na nduzu mingi ndali ti anginza so ayeke defa na mbege ti port sec so ayeke na nduzu mingi, dema ayeke daa. Tënë ti amercure na aye tongaso. Lo yeke ga na oke na ya ti sanduku nginza ti Beafrika ti na be so? Singila, mbi pense na ndö ti tënë ni so, Conseil des ministres amu instruction titene mbeni comité interministériel asara kua na ndö ni. Donc e commencé ti sara kua na ndö ni awe. Fade mbi pense e kiri na mbage ti ala parce que e doit ti sortir sigi na rapport ti e titene ti tokua ni na conseil ti ministre parce que e hinga que gba ti kpale ayeke daa na ndö ni, mais e hinga aussi que gi kpale ti PK26 laa ayeke oko ape. Ambeni akpale ayeke daa parce que e ye ti baa nzoni na ndö ti chaîne logistique, na ndö ti corridor Douala-Bangui, akpale so kue ayeke na ni so parce que ayeke tënë ti PK26 gi lo oko ape. Ambeni akpale ayeke daa, tene aussi ti GPS so amanqué ou bien alingbi ape titene acamion parfois alango use, ota na frontière kâ, na lege avant titene ala ga. Donc aye ni so kue so e doit ti bongbi ni titene e baa asolution so e peut ti apporter na situation ni so. Donc ni laa e ngba ti sara kua na ndö ni na mbeni comité interministériel, ministère ti transport, ministère ti travaux publics na équipement, ministère ti commerce, ministère ti finance, e kue e bongbi tere ti e na ya ni titene e adresser situation ni so. Singila gbelegbia, e baa azo so ala mu angangu ambela lani na ya ti alango so ahon titene mbeti apika kate ti ala so si asara kusala ti likisi wala sanction na mbage ti acadre ti ala. Kusala so ayeke ngba ge wala lakue ala yeke mu kusala so na maboko titene zo so asara kusala ti minimini alingbi si mbeti apika kate ti lo tongaso si atanga ni alingbi ti asara mbeto. Tongaso gbia ti kodro aza na sese titene akenda peko atënë so si abaa tënë ti agoro so afu sen na ya ti akusala ti leta. Oui, lengo ni ayeke nyen ti pika so awara azo so? Non, mbi pense e ngba gi ti suivre alettre de mission ti e laa. Extrait so ala fa so, extrait ti discours ti gbia ti kodro ayeke taa clair. Mbi rappeler ni encore, lo tene mauvaise manière de servir ayeke na lege ni ape. Na ya ti 7e République so e yeke na ya ni so, il faut asioni afaçon, il faut e hunzi na ni biani. Situation so apassé, c'est que a-agent ti l'État so ayeke na ya ti kete kodro, ala doit ti sara kua ti ala ni na lege ni titene nginza so ala mu na ti ti acontribuable, il faut akiri na niveau ti trésor public, na ndö ti compte unique ti trésor. So ayeke na lege ni laa. Tongana asara ni tongaso ape, c'est que ayeke na lege ni ape. Donc mbi wara ngangu na niveau ti instruction ti gbia ti kodro titene e poursuivre kua so e sara so, e poursuivre azo so ala sara kua ni na lege ni ape, azo so asara détournement ti bien public, détournement ti aressources, e doit ti agir. Donc ni laa e ngba ti gue so. Ambeti so ala baa so ayeke taa gi début ti processus ni laa. Angba ti gue parce que sanction ni ati, fade ala doit ti passer na conseil ti discipline, ainsi de suite. Mais angba encore parce que ambeni situation encore e découvrir ni, e yeke gue ande, e yeke za ni ape. Parce que gbia ti kodro atene na e il faut e sara assainissement des finances publiques. na ya ti kodro ti e. Ni laa e ngba ti gue. Ambela so ala mu, mbi baa so ayeke za ande mbeto na ya ti be ti atanga ni titene ala nga kue asara kusala ti mbeni mbeni pepe. E baa ngoi ayeke daa mbeni pepe, ita ti e Éloi Belengo ayeke hunda ala tongaso si e yeke kai lisoro ti e. Singila, singila mingi. Hunda ni fade ala tara ti kiri na ni awe, me tanga ti hunda so si e ye ti sara tënë na ndö ni ayeke tënë ti aye so atene acomptable ti trésor public so si aleke gere ti ambi ti ala nzoni pepe. Titene ala fa na gbele awabadalezo tongana aga ti sara areddition de compte wala ala sara kua ahunzi awe, afa pekoni so, est-ce que ayeke taa tënë ti tongana aga tongaso so, ni laa si mbirimbiri alingbi titene ala sara si anzoni mbeti asigi na peko ti kua so ala sara na niveau ti trésor. Mbi pense a-action so ayeke use. Oko ni, mais avant titene mbi kiri na ndö ti a-action ni, il faut e comprendre que situation so e si na ya ni so, na moment so mbi mu fonction en 2021, mbi baa que a-arriéré ti production ti aloi ti règlement aye fade daa. Parce que depuis 2016, e sara aloi ti règlement ni ape. Donc na moment so mbi si 2021, mbi si na mbeni moment so e changer système ti applicatif ti e ni so, parce que lani so e gérer chaîne ti dépense ni na GESCO. Et e changer ni ti mu Simba faso. Donc kete changement ni so asara si na niveau ti a-agent comptable ni ala tenir a-écriture ni na ya ti applicatif ni à jour ape. Donc e commencé ti régulariser situation depuis 2016. Tongana ala baa nzoni na ndö ti awabadalezo, e passé déjà loi ti règlement ti 2016-2017. Actuellement e hunzi déjà jusqu'à 2020. Donc e ngba ti gue na ni, donc e tokua ande ni na ndö ti awabadalezo titene peut-être na session so aga so e passé titene e valider également aloi ti règlement 2018, 19 et 20, e ngba ti gue na ni. Objectif ti e ayeke titene d'ici fin ti ngu so 2025 e régulariser asituation ni so kue. Mais a-action ni so ayeke, mbi tene ayeke use. Oko ni ayeke na ndö ti utilisation ti Simba, fini applicatif ni so, sur toute la chaîne des dépenses, donc depuis budget jusqu'à trésor. Apermettre titene tongana e saisir a-écriture ni au fur et à mesure. Ça veut dire que dès que e hunzi 31 décembre 2025 tongaso, c'est-à-dire que une semaine après, e peut ti sigi na aloi ti règlement ni so, parce que aye ni kue na ya ti machine ni déjà. Donc e ngba ti gue na ndobe ni, avancé, kua ni avancé nzoni. Donc vraiment mbi yeke taa rassuré que e yeke tenir objectif ni so. Use ni ayeke na niveau ti arattrapage ni so, e za mbeni comité na sese so ala sara ni titene e perdre temps ape, parce que mbi fixé vraiment objectif ni, il faut que avant fin d'année e yeke hunzi na aretard ni so kue, et à partir de là e yeke ligi na ya ti mbeni cycle so ayeke duti ande correct. Et ayeke taa kota tënë mingi parce que loi ti règlement lo laa lo ga ti clôturer aloi ti finance so awabadalezo a adopté, et ayeke taa kota ye na ya ti reddition des comptes, parce que nginza ti acentrafricain laa e manipuler ni so, il faut e rendre compte na peuple centrafricain na adépense so e sara na ndö ti anginza so e ro ake, e dépenser ake ti sara nyen, il faut apopulation ahinga ni. Donc vraiment e pika li ti e na ndö ni titene d'ici fin d'année e régulariser situation ni so kue. Mbi hunda so ayeke na ya ti grand patara so lakue ayeke nduru mbeni. E baa so kodro sese ti Russie alondo ti mu wungo ti tonne 30 na ndö ni ti ngu ti wâ ti dada so ague nginza mingi. Tongaso atene ye so ayeke ti awabe Afrika alingbi ala hinga. Nyen laa ayeke sara ande na conférence so tënë ti na ti loi de finance ti ngu so e baa aza na ya ni pepe? Non, c'est normal que e za na ya ni ape parce que na moment so e gue na Assemblée nationale. Non. Pendant que e gue na Assemblée nationale, ade e wara confirmation ti information ni ape. E peut ti za na ya ti loi ti finance so ayeke e sara kua na ndö ti projet, e gue na ni, même na niveau ti ti awabadalezo. Il faut e justifier aye so e za na ya ni. Ayeke gi justification ti tënë ti dépense ape. Même arecette ni so, il faut ajustifier ni. Tongana ala hunda na mbi fade na décembre so mbi gue so, na ndö ti tënë ti don ti carburant ni so, mbeti ti nyen laa mbi peut fa fade na ala? Mbi peut ti fa mbeti oko ape. Parce que na moment so e gue so, aye ni aduti fade clair ape. Ayeke ngba gi mbeni projection, parce que gbia ti kodro adiscuter na mba ti lo, mais ade e wara a-information ni concrète ape. So ayeke coopération. Donc ayeke coopération laa. Mais c'est aussi pour ça que acollectif budgétaire a existé. Parce que mbi toka déjà mbeni note na Conseil des ministres titene que mbi gue na collectif budgétaire dès le mois de avril là, 2025. E yeke gue na collectif budgétaire titene e intégrer a-événement so kue aga na pekoni so, a-événement majeur titene e za ni na ya ti loi ti finance. Maintenant mbi ye ti kiri na ndö ti mbeni ye so si azo abaa atene e yeke mu nginza so, e yeke ka ande ya carburant ni so titene e mu ni e za ni na ya ti loi ti finance. Mbi yeda ape. Mbi tene na ala vi, mbi yeda ape. Pourquoi? Parce que ala hinga bien, e sara tënë na ndö ti apénurie ti carburant so e wara na ya ti kodro ti e. Ou bien e sara tënë na ndö ni. E hinga bien façon so wâ ti dada ayeke taa mbeni kota kpale na ya ti kodro ti e. Tongana e wara perturbation na ndö ti tënë ti wâ ti dada, c'est-à-dire que perturbation ni so aperturber économie ti e kue. Ala ti sara tënë ti ngu ti dada. Ngu ti dada. Ngu ti dada. Merci. E hinga bien que so ni so ngu ti dada ayeke pénaliser économie ti e tongana ague na lege ni ape. Donc opportunité ni so amu na e ngu ti dada so si acorrespondre na un trimestre de consommation na ya ti kodro ti e, un trimestre de consommation. Ala pensé tongana nyen? C'est-à-dire que a-option use ayeke daa. Ou comme so ala tene so, e ka ni, e za ni na ya ti budget, et puis e mu nginza so, et puis nyen laa e yeke sara na ni? E yeke payer gi asalaire, adépense ti fonctionnement. Ye so laa aye, et puis e hunzi awe, e te nginza ni awe, et puis ahunzi awe. Ti pekoni 2026 e sara tongana nyen? Est-ce que ala baa ni tongana nyen? Est-ce que ayeke na lege ni? Ayeke na lege ni ape. Option use so ayeke daa, c'est que e peut ti mu ngu ti dada ni so, e mu ni, et puis e sara mbeni structuration so si e peut ti kpingba structure de prix ti e, et e régler définitivement akpale ti pénurie ti nyen o na ya ti kodro ti e. Et une fois que e régulariser ni tongaso, ça veut dire que nginza so e yeke wara na kango ngu ti dada ni so, e yeke mu ni titene encore e vo na mbeni. Et puis e gue na ni tongaso. Est-ce que ayeke na lege ni ape? Titene au moins définitivement e régler taa problème ti apénurie, e wara mbeni stock ti sécurité. Ni laa ayeke na lege ni. Et e pika li ti na ndö ti structure de prix aussi ti baa comment so e peut ti renforcer structure de prix, fiscalité pétrolière so si apeut ti kpingba et ague de façon pérenne. Et enfin angere ti carburant na station, tongana e régler ni awe so, et e arriver, tongana e pika li ti na ndö ni, et e arriver ti baisser ni awa, e gérer ande situation ni de façon durable. Mais ayeke titene e mu nginza ni so e za na ya ti loi ti finance et puis non. Ye so e yeke za na ya ti loi ti finance, mbi tene ni biani, tene ni sara tënë ni polele titene azo ni ama kue. E mu gi fiscalité pétrolière so ayeke sigi na ya ti gestion ti ngu ti dada ni so, titene akpingba ye et puis arenforcer ye so fiscalité pétrolière ti e de façon durable, titene e kiri na aniveau ti fiscalité de prix so e habitué ti wara fade. Et puis awe, na mbage ni e gérer ngu ti dada ni titene e continuer ti approvisionner ti e. Ni laa e ngba ti pika li ti na ndo ni, e gue na ni titene mbi yeke gue ande na devant ti awabadalezo ti présenter situation ni na ala, et e yeke intégrer ni ande na ya ti loi ti finance. Mais mbi hunzi ti hunzi na ni, mbi tene na ala que gbia ti kodro amu instruction titene e gérer situation ni de façon transparente na le ti azo kue. Kpele gbia, e baa ngoi so amu na e ti pika patara na ala amiro biani awe, mais ye oko, mbeni tënë so ayeke nga dema ti ala so si ayeke awakode-kua ti leta. E banza mingi na bembengo ndo ti e ti awagosinga, ambeni andokua ayeke daa so ayeke na da ti sarango kusala. Tapande ni ti ndokua ti rokotongo azo na kusala ti leta, fonction publique, lo yeke na ya ti gbagba so si ayeke gbagba ti mbeni ndokua nde. Pialo ti e laa si ala yeke za na sese titene aleke poko ti ada wala ti lekere afini ada ti mu lege na awakode-kua ti leta so titene atambula asara kusala na ya ti nzoni ndo. Kozoni mbi ye ti tene na ala que tënë ni so ayeke taa mbeni kota tënë ti préoccupation na niveau ti e. Na ya ti PND 2024-2028 so e lekere so, mbeni projet aussi titene vraiment a-administration, aministère nde nde vraiment titene e organiser ni, e sara investissement. Mais ti kiri na ndö ni ayeke mbeni dépense ti investissement laa. Ala baa ni a. Donc e ngba ti gue na ni. Façon so mbi expliquer ni na début ti pikango patara ti e ni so. Ouais. Donc vraiment e gbu li ti e na ndö ni, e hinga que ayeke taa kota kpale. Donc e ngba ti pika li ti e na ndö ni. Na ya ti PND, e prévoir que e doit ti renforcer astructure ti administration et tout ça. Donc e yeke gue na ni titene vraiment e wara ambeni asolution, peut-être na niveau ti table ronde so e yeke organiser si e yeke wara ambeni asituation. Mais en tout cas e pika li ti e na ndö ni titene adémembrement ti l'État kue ayeke duti ande na ya ti nzoni situation so si ala peut ti sara kota kua. Mais mbi ye ti féliciter ala parce que malgré asituation ni so kue, ala sara taa kota kua mingi. Mbi ye ti féliciter ala na gbe ti mba ti mbi, ministre Balalou, so si vraiment ala sara taa kota kua, évolution ayeke daa, e baa ni, e sentir ni na niveau ti télévision, na radio kue, vraiment e gbu li ti e na ala. Gbele-gbia, singila. Awakode-kua so alekere gere ti kuasinga so na gbele gbango ndo ti gbele-gbia ti asango so ayeke pakara Maxime Balalou na lego ti mbi ayeke na ala singila. So ala yeda ti ga ti pika patara na ala e nga ti kiri na peko ti hunda ti e oko so ayeke nga bibe ti amolenge ti kodro ti Beafrika. E yeke fade ota titene e so pande na gbele-gbia na ndo meza. Mbi Andia Vila Bisayo, wagosinga na da Fernande Keyoka. Eloi Belongo, wagosinga na da limo ti kodro ti e. Nga na mbi lo so Bienvenu Bisayo, wakperekpere, wavungango sango na ndokua ti dalimo ti Beafrika, kota wahinda ni. Ala kue so si ayeke kapa na e na ya ti kuasinga so, e dabe ti ala so ayeke fade na ndo meza, gbele-gbia so abaa tënë ti akusala ti sanduku nginza nga na mama nginza ti kodro sese ti Beafrika, pakara Hervé Doba, so e tisa lo na ndo meza ti dalimo nga na dafono na ya ti kuasinga so atene gene tënë na ngoro-gbia so lo kiri na peko ti ahunda ti oko oko si lo fa nga kpingba kusala so si lo lu gere ni nga na atondo ti kusala so lo sara ti mai konomi ti Beafrika nga si ti mai sanduku nginza ti kodro sese ti Beafrika. Ala ngba nzoni, e yeke wara tënë mbeni laa na ya ti oko kuasinga so na mbeni gbele-gbia na dawa lakue ti fa peko ti atondo ti kusala so abaa tënë ti poroso ti gbia ti kodro, kota wandara ti fango mbeti ti konde na dasinga ti Beafrika, pakara Faustin Archange Touadéra. Ala ngba nzoni.